Аллергия киһиэхэ сэрэхтээх ыарыы. Аһыыр астан, туттар малтан, тулалыыр эйгэттэн саҕаланар. Онуоха бүгүн биһиги бу ыарыыны көбүтэр ас-үөл, от-мас туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күн дэлэй биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги киһи аймахха биллэр аллергия диэн ыарыы туһунан кэпсэтэбит. Бу ыарыы биллэн турар астан-үөлтэн эмиэ тутулуктаах. Бүгүн биһи биэриибит эксперэ аллерголог, иммунолог, үрдүк категориялаах быраас Дария Васильевна Ходоровская буолар. Дария Васильевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ бу бүгүн эмиэ элбэх киһи эрэйдэнэр ыарыытын туһунан, аллергия туһунан билиэхпитин баҕарабыт. Бу сааскы кэм кэллэ, билигин дьэ мас от тыллыыта, сибэкки тиллиитэ саҕаланар, онно дьэ аллергиялаах дьон ордук эрэйи көрөллөр уонна биллэн турар астан-үөлтэн эмиэ биһиги аллергияларын эмиэ билэбит. Онон дьоҥҥо-сэргэҕэ бу түгэнинэн туһанан сүбэ-ама биэриэххин сөп. Аллергия туохтан саҕаланарый? Аллергия диэн биһи иммуннай системабыт үлэтэ буолар. Иммуннай система урут-уруккуттан именно инфекционнай ыарыы утары үлэлиир. Ону бу бүтэһик сылларга антибиотик баар буолуоҕуттан, дезинфекция баар буолуоҕуттан инфекционнай ыарыыбыт аччаата. Оттон иммунитет хайыахтааҕый? Үлэлиэхтээх. Ол иһин бу бүтэһик 30 сыл аллергия ыҥыр кэлбэт. Хэп. Элбээн ол иммунный системабыт уже биһиги аттыбытар баар, биһи эгебитер баар. Ыкка, коскаҕа, окко, маска, быылга, аска аллергиялыыр буолбут. Тоҕо диэн иммунная система ол биһиги эгебитер баар туохтары чужеродный биһиэхэ сөптөөх организмтар сөптөөх агеннар курдук көрөн именно ону хуох оҥорор гына күүстээх үлэни ыытар буолла сөп. Аллергия диэн атопия диэн понятие диэн бар генетически бериллэр. Эн ийэн аҕан аллергик буоллаххына оҕолоргор оҕоҥ быраһыан ол ген бериллэр. Эбэтэр биир төрөппүт аллергик буолан пүөһүн быраһыан эн оҕолоргор аллергия баар буолуон сөп. Аллергия диэн атын-атын көрүҥнээх буолар. Идея зависимая диэн алата атопия именно эмискеччи баар үөскээн хаалар да ол ыарыыларга биһиэхэ аллергический ринит, бронхиальная астма, аллергическая крапивница, аһылыкка холобур атопический дерматит игин диэн аллергия көрүҥнэрэ киирсиэн сөп уонна гигиенезависимый диэн онно холобур ити МК аллергия, контактный дерматит, анафилаксия гин эмиэ онно киирэ сылдьар сөп. Бу билиҥҥи кэмҥэ аспыт үөлбүт наһаа элбэх эбиликтээх эбиликтээх буолла да эгин араас омуктар аһылыктара геноинженернай модификацияны ааспыт аһылыктар баар буоллулар сымыйа аһылыктар да ити кока-кола, чипсы, сухарик ол киһи организмыгар ыҥырык улахан куһаан дьайыылаах. Аан бастатан туран биһи элбэх саахар киир буоллубут сөп. Саахар хайыыр биһи организмҥа киирэн микробиотабыт кишечникка олорор бактерияларбытын именно куһаан бактериялар үлэтин күүһүрдэр, кинилэр элбээн хаалаллар уонна дьэ интоксикация организма бараһа бактериялар ол кандида киирэ сылдьар ол кандидаларбыт эми живой организмнар буоллахтара дьэ интоксикация нейротоксин оннук маннык дьэ элбэх куһаан дьаллыга сөп миэхэ күн аайы кэлэллэр икин араас аллергиялаан да кинилэр просто сыыһа аһаан бытовой химия тут ньиэрбинэйдээн, стресстаан иһин эттэрэ ол гин араас бааһырар, эттэрэ кыһыйар, оннук ыарахтар элбэхтэр сөп. Ону дьэ мин аллергик буолан кэллим диэн аны дьин дьиҥинэ боростой туохтара аан бастаан аһылыктара биричиинэтэ аһылыктара эйгэлэрэ то уонна туруктараттан тулаах буолар сөп. Аны бу билигин Хааска аллергия да Хааспыт дьэ кэллэ, билин таһырдьа күөхпүт үүнү, үбүкки тыллы, оппут маспыт пыльцата элбиэ да. Аха, ну саха сиригэр үс сезон баар аллергията. Саха сиригэр үксүн Россия үрдүнэн сөп үс сезон баар. Ол үс сезоҥҥа аан бастаан от мас тыллар. Саха сиригэр ити биһиги. Хатыҥмыт тыллар да ыам ыйын бүтэһигэр уонна бэс ыйын саҕаланыыта бэс ыйын саҕаланыытыгар саҕаланар эп ол кэнниттэн от ыһыах от хомуйулар кэмигэр ыһыах саҕана именно хонууга үүнэр отторго аллергия онтон хайыммыт иккис аҥаарыгар эрбэһин от сорные травы именно эрбэһин от ону ол эрбэһиҥҥэ аллергиябыт кыһын аҕаланыар дылы хаар түһэр дылы буолар сөп ол кэмҥэ ыарахтар хайдах реакциялыыллара тоһорох дьоннор тымныйбыппыт диэн ылар муннуларын уута сүүрэр харахтарын харахтарын уута сүүрэр харахтара кыһыйар кыһыйар муннулара кыһымыйар таҥалайдара кыһыйар там хөрейдэрэ иһэн тахсыан сөп да ону сорох билбэт дьоннор мин тымныйдым диэн тымныйыынан эмтэнэ сатыыллар туохта туһата көмөтө суох буолар сөп сорох дьоннор тыыннарын хаайтарар эттэрэ кытта баһарар дьоннор кытта бааллар сөп ону биһи хайдах харыстанабыт туох сүбэтин биэрэбин имин ыарыһахтарбар аан бастаан таһырдьа тахсалларыгар бу билигин мааска кэтиэххэ сөп носовые фильтры диэн бааллар да муннуга хара ачыкы кэтэллэр бэргэһэ кэтэллэр төбөлөрүн харыстыыр кэтэллэр таһырдьаттан киирэн баран хуунуохтарын наада иһирэйдэрин эттэрин баттахтарын сөп уонна таҥастарын уларыталлар Дьиэ иһигэр түннүк арыйбаттар, массыына айанныыллар эмиэ түннүк арыйбакка дьон таһырдьаттан пыльца киирбэтин курдук сөп. Олор хатыҥҥа аллергиялаах буоллаххына, эн маска үүнэр фрукталар бааллар дьэ яблоко, груша, черешня оннукка аллергиялыаххын сөп. Эриэхэҕэ грецкий орех, фундук, миндаль диэҥҥэ уонна хибиһи моркуопка чаще всего буолар сөп. Ол иһин ити аһылыктары цветение кэмигэр иһиэбэккин эбэтэр хылыбыһа реакциялар буоллахына эмиэ тохтотуоххун сөп. Окко аллергиялаах буолуоххына ити хонугу үүнэр отторго да луговые травы диэн ааттыбыт нууччалыы олорго аллергиялаах буоллаххын ти злактарага ятаҕын суоллатаҕа ятаҕын сөп это оһуоба ити сайын крупалары крупалары оттон полыньҥа аллергиялаах буоллаххына да ити эрбэһин окко бахчевая культура арбуз дыня киирэр подсолнечное масло семечки киирэлэр халба майонез горчица он эти приправа элбэх приправа оннук дьоннор реакциялыахтарын сөп. Уонна үксүн итинник окко маска аллергиялаах дьоннорго мин отоһунан маһынан эмтэнимэн диибин тоҕо диэн кинилэр эмиэ элбэхтэ холор от мас маһынан эмтэнэр буоллахтарын ти билигин гин араас добавкалаах чайдар иһин баллар батта чебрец ромашка оннук көҥүллээбэппин хэп уонна мүөт Мүөт пыльцатын оҥоһуллар буоллаадьы. Ол иһин оннукка реакциялар дьоннор эмиэ элбэхтэр бааллар. Мин иһиттэхпинэ ас барыта, от барыта аллергияны биэрэр курдук диэбит да. Ону биһиги хайдах билиэхтээхпитий уонна хайдах туттуохтаахпытый уонна анализтар бааллар буолуо дии анал. Медицинский стандарт диэн бар. Онон үлэлиибит сөп. Аха, хаанынан эмиэ көрөллөр, только биһи поликлиникабытыгар оннук оҥоһуллубат. Ити үксүн чааһынай клиникаларга хаан туттарыахтарын сөп. Босхо босхо биһи кожный пробы оҥорбут. Аллерготестирование сөп. Манна үксүн аллергеннэр бааллар. Ыкка, коска, окко, маска, быылга уонна аһылыкка эмиэ оҥоробут сөп. Онтон аллергия уопсайынан киһиэхэ эмтэниэн сөп дуо? Эмтэнэр ыарыы дуо? Аллергия эмтэнэр. Ону соҕотох, соҕотох именно аллерген специфическая иммунотерапия диэн баар сөп. 6 сыллардаахтыттан айыллыбыт эмтээһин буолар. Дьиэ быылыгар аллергия, аллергияны эбэтэр хатыммытар аллергияны кып-кыра дозаттан күн аайы ыарыһахха укуллубут. Аха, хэп холор ити подкожный аллерген специфическая иммунотерапия диэн баар уонна билигин сублингвальная диэн тыл анныгар препараттар бааллар. Омук препараттара. Биһиги бэйэбит биэриибитигэр эмтээх оттору киэҥник сырдатабыт. Онно холобура бу эн аллерголог быһыытынан эттэххинэ, саамай аллергияны биэрэр үүнээйилэр ханныктарый? Ромашка, календула, мать мачеха, да, это то есть эти же группаҕа сыһыаннаах буоллахтарына, то эн холобур эрбэһин окко аллергиялаах буоллаххына, 100 бырыһыан түмүн. кэтээн көрөрбүнэн имбиэ реакциялаах. Онон отунан эмтэнэр туһалаах, но аллергик буолуохтаах. Оттон өссө биирдэ хатылаан санатыаххара аллергия холобура киһиэхэ хайда биллэрий? Хөтөллөн, тыына хаайтара. Атын аллергия симптомнара элбэхтэр. Аан бастаан ол хараҕын кыһыйар, муннун кыһыйар, ытырта-ытыр буолан муннун уута сүүрэн, муннун куһаҕаннык тыынар, таҥалайын кыччыгыланар, иһэн тахсыан сөп, хараҕын, уоһун, этин баарар, кыһыйар, тыыҥын хаайтараан да это бронхиальный астмаҕа сөп. Онон көрүҥэ ген араас сорох дьон истэрэ ыалдьар. Аха, онон тоҕо эрэ итинниккэ майгынныыр симптоматикалаах буоллаххына бырааска баран көрдөрүөххүн наада. Онтон аллергияны аһардар холобура айылҕаҕа туох баарый холобура киһи ханна баран бэйэтин маннык иммунитетын үрдэтиэн сөбүй? Наһаа экстремальные условиялар бит. Тымныы кыһын, итии Тымныы сайын. кыһын, итии сайын, отоплениебы холбоотохторуна Кураанах дьиэбитигэр салгын. кураанах буолан хаалар да, ону дьэ даже аллергията суох дьоннор эттэрэ дэлби хатан кыһыйан барар сөп. Ол иһин дьиэҕитигэр эмиэ климаккытын көрүнэҕит. Эп ону муора барытын эмтиир дии. Төһө кыахтаах Уулаах буолла. сир. Аха, именно муора. Аха, уонна барар буоллаххытына өрөҕүс барааса төһө кылларынан. Эп тоҕо диэн влажный воздух, да? Ага. Сиктээх салгын. Сиктээх салгын, муора сыта, сылаас салгын, муора киһи иммунная систематыгар уопсай туругар даҕанна туһалаах буолар сөп. Онтон Дария, бэйэбит Сахабыт сиригэр эмиэ холобура холобура Кэмпэндээйи санатория баар, Абалаах санатория баар. Ити төһө туһалыыга аллергиялары? Туһалаан буоллаа дьэ. Өссө тоҕуна эт ыырылны урутуруккуттан кирдээх это грязолечебница диэн Бадараанынан. бадараанынан эмтээһин баар буоллаа дьэ онон тону уже физиотерапевтар ордук үчүгэй кэпсииллэрэ буолуо сөп да уонна уопсай организм туругуттан наһаа тутулуктаах аллергия үчүгэй настроениялаах дьаҕан тааждьан халгыҥҥа күлэдиигин үчүйдүк утуйаҕын сөптөөхтүк аһыыгын да Киһи санаатын күүһүнэн ыарыыны эмтиэн сөп холобура. Ана күүһүнэн биһи барытын кыайыахпытын сөп буоллаа дьэ. Биһи иһин биир тухары үчүгэйгэ, сырдыкка тардар буоллахпытына, ол киһи уопсай туругун тупсарар дии саныыбын. Аллерголог киһи буоларын быһыытынан биһиги төрүт аспытыгар туох сыанабылы биэрэҕин? Аллергия өттүнэн хайда көрдөх хайдай? Оны үчүгэй дии саныыбын. Биһи ахабыт аһылыгына туһалаах биһи. Төрөөбүт дойдун аһылыга буолла. Дьин холобур билигин наһаа элбэх ити фрукты яблоко Келиас. Барта келиас буолла. Дьи биһи организммыт оннукка наһаа үөрүйэҕэ суох. Ол кэриэтэ саха иһиргэ үүнэр отоннору. Аха, это сугун, отон да хибиэһэйдии, тоҥмуттуу биһи холорон кыыны баа мин оҕолорум тоҥмут отон ииллэр сөп. Аха, үүппүт аһылыга да, үүппүт холобура ити билин саха ынаҕын үүтүн наһаа уникальныйын туһунан дьэ кэпсээн бөҕө эрэллэр сөп. Ону мин сөпсөһөбүн. Ону кытта тоҕо диэн саха ынаҕын эттэ, үүтэ генетически биһиэхэ сөптөөх диэн сөп. Австралияҕа олорор дьүөгэлээхпин сөп. Кини эмиэ быраас. Уонна кини урут-уруккуттан микробиота кишечника туһунан оһоҕос туһунан үөрэтэр сөп. Уонна кини этэр холобур Австралия биһи европейскай ынахтар үүттэрин испэппит дииллэр. Биһи именно бэйэбит коренной Азияҕа улааппыт биһи туохпутун иһэбит ол оппутун маспытын именно ол ынах үүтүн иһэбит, атыылаһабыт уонна кинилэр ити маҕаһыыннарыгар элбэх атыыланар диир. Ону ону үөрэппиппит. Ону мин ол иһин саха ынаҕын үүтэ саха сиригэр ити хас маҕаһыын аайы баара буллар төһөлөөх туһалаах буолуо ити дии саныыбын сөп. Оннук саха ынаҕа мээнэ оту хиэбэт эбит кини эмтээх, күстээх оттору булан сиир эбит. Мин тириһинэй дии бэйэтинэн. Холобур. Аска мин Хаҥаласка ходоро диэн сиргэ бара сылдьыбытым. Онно ол үүтү амсайан көрбүтүм сөп амтаннаах. Онно то кинилэр этэллэрин мин ону өссө холобур бэйэм ыарахтарбар анаан көрө иликпин, но даже ити үүккэ аллергиялаах дьоннор бааллар батта. Үүккэ именно аллергиялаах кыра оҕолор ол үүккэ реакциялаабаттар диэн истибитим сөп. Онон Дьэ дьиктэргэ санаабытым, ону үөрэтиэххэ, билиэххэ наада дии санаатым. Оттон ноор искэн ырытын кытта эмтэнэр дьоннор бааллар үһү диэн Бааллар үһү диэн истибитим. Ол ата наар иһиэххэ наада буоллаа дии. Бидде истэххинэ ол аптаах үт курдук буолбат буоллаа дии. Хоту бара сылдьыбытым. Аха, Булун районугар онно ити морошка деннерин хоту ыңырыктык иллерди. Онно по составу, хеп, Ол морошка витамин С, апельсиннар төһө эмит таһымынан элбэх. Витамин Д-лар төһө эмит таһымынан элбэх. Сөп ол иһин биһиги айылҕабыт наһаа өйдөөх, биһи организммыт эмиэ бэйэтэ ыҥырык өйдөөх. Эмит төрөппүт төрөт аспытын сиэтэхпитинэ, оҕолорбутун оннуку үөрэттэхпитинэ кыра эрдэхтэн наһаа туһалаах буолуо. Кэлии аһы аһыыр оҕолор төрөппүттэригэр анаан туга этиэҥ этэй холоро ити сыттаах баайы туора тумалаах ити астар иһэтэллэр дии иннэ эмсэҕэлээбит оҕолор дьон эһиэхэ кэлэллэр аҕай буолуо Туох да туһа тоох. Куһаҕан аһылык иһэтэхпинэ биһи организмытыгар воспаление барар сөп. Ол воспаление ис органмытын буолбакка тас органнарга кытта. Холобур, бырааһынньык хаҥа дьыл кэнниттэн миэхэ крапивницалаан кэлбит киһи ыҥыр кэлбэх. Крапивница диэн тугу ити эттэри кыһыйар, бааһырар, хабыллан тахсар сөп. Газировкаҕа, сахарга, раменнарга оннук мындык глутамат ароматизатор ыҥыр кэлбэх буоллаа дьи. Оны иһэн баран дьэ эттэрэ бааһыран кыһыйан да тоҕо оннук үөскүүр. Тоҕо диэн биһи организммыт ону тулуйбат, онну туох туһалаах витамин да оһох, микроэлемент да оһох, туохха даҕаны туһата оһох буоллаа дьэ ону хымыйас, пустой ас. Аллергия ыарыыта төһө кутталлаах ыарыыный холобура киһини ыарахан түгэҥҥэ тириэрдиэн сөп дуо? Ыарахан түгэҥҥэ тириэрдиэн сөп. Анафилактический шок диэн сөп. Аллергия хаамай ыарахан реакция организма буолар. Реанимация киирэн өлүөхтэрин да сөп. Анафилактический шок үксүн эмтэргэ буолуон сөп. Аһылыкка холобур ити ну дьоннор үксүн билэллэр ти балыкка реакциялаах иһин буоллахтарына сөп. Эриэхэҕэ иһин буоллахтарына уонна ыарыһах үксүн бэйэтэ билэр буолар. Но эмкэ холобур ити рентген контрастный анестетиктарга, антибиотиктарга игин буоларын кимдаан аатан эрдэттэн этэр кыаҕа оһох. Хөп ол иһин мээнэ бэйэн эмтэни оһуохтааххын. Быраас эрэ анаабытын оннуотта уонна оннук реакциялаах буоллаххына суһал с помощь көмө наада. Көмө наада. Ол иһин бэйэ эмтэниини мин отой хаһан даҕаны көҥүллээбэппин, ону сүбэлээбэппин сөп. Оттон уонна бронхиальная астма да, бронхиальная астма холобур биһиэхэ наһаа элбэх, особенно ити коронавирусная инфекция киниттэн наһаа элбэтэ. Ону именно атопическая диэн бронхиальная астма это бу конкретно холобур быылга, кокоска аллергиялаах буолуоххун үөскүүр сөп. Ото бу билигин именно не атопическая астма наһаа элбээбит да. Ол аата эн слизистэй бу бронхан тыҥын бронхан слизистэр куруук воспаленнай сылдьар уонна ити куһаҕан сыкка тымныы алгыҥҥа долгуйдаххына тыҥын хайтараҕын сөп өтөллөҕүн эбэтэр өр баҕайы сөп ону куруук эмтэнэ сылдьыаххын наада билин эмтэр элбэхтэр үчүгэйдик диагностикаланар бронхиальная астма сөп уонна ити бронхиальная астма хаамай күүскэ киирбитэ астматический статус буолар толк эмиэ суһал көмө уонна балыыһа киирэн турук буолар. Кыргыттар, дьахталлар биһиттик кэрэ буоларбытын хаһан да умнубаппыт, араас кремнары, косметикалары туһанабыт дьэннэ эн аллерголог быһыытынан туох көрүүлээххиний? Хаҥа крем ылар буоллаххына аан бастаан биир-икки күн бэрбиэркэлэн бараҥҥын туттун да, уонна биһэппитер хаама чараас бу. Аха, бу маннан да локтевой изгиб кэнигэр онно оттон баран уже көрөр буоллаа дьэ иккис үһүс күнүгэр организм хайдах реакциялыырын сөп. Оны бу билиҥҥи кэмҥэ биһин элбэх бытовой химия туттабыччы. Эгин араас бытовой химия барыта бар да маҕаһыҥҥа агрессивный бытовой химиялар эмиэ бааллар да мен холобур доместос фейригин диэн этэрин сыттаах сымардаах буоллаҕына ылаҥын туттума ону миэхэ наһаа элбэх киһи хлорканан. туттар дьоннор кэлэр. Ахлорка агрессивный химия буолар буоллаажы куһаҕаны үчүгэйи барытын ох оҥорор сөп. Ол иһин эн бэйэн аллергик буоллаххына, аллергия ыарытынан ыалдьыах курдук буоллаххына, дьиэн эйгэтин эмиэ көрүнэҕин. Аан бастаан эп тоҕо биһи утуйар таҥаспыт, кэтэр таҥаспыт барыта типа химия уһууллабыт, барытын сууйабыт, тарыыбыт да. Эн атылаһар буоллаххына гипоаллергеннай бытовой химия атылаата. Гипоаллергенный диэн Гипоаллергенный. Аан бастаан сытаһох болуохтаах. Аха, сытаһох болаан уже арыйдан олата ароматизатора оһуох, олата эбии туох да куһаан туох эбиллибэтэх буолар диэн. Өҥө буохтах. Өҥө оннук диэн баһаарабын мин боростуойдук эттэххэ. Сен аска даҕаны ол бытовой химия даҕаны составын көрө үөрэниэххэ наада буолуо дии. Составын көр. Оны ити билин ароматизатор инде массыынаҕа ароматизатор, дьиэһигэр ароматизатор. Аны хайыгын тыыныга дьаан. Антон үксүн тутуох буоларай ары масла глицерин да оны биһи тыынабыт хайыбыт онтукар барыта организмыгар киирэн хаалан хаалар. Хэп онон бу билиҥҥи эдэр оҕолор хайыллары Табах. электронный табах табахтыылар. Вейп ол туһунан куһааннын туһунан бартыгар кэпсэтэллэр. Аха, уонна даже биһи бу конференцияҕа иһин хаҥа болезнь вейперов, да, попкорновая болезнь диэн уже дакаастаммыт куһаан дьаллыга. Ону ол утары тоже мин ханаабар государственный уровеньга барыан наада үлэ. Үлэ. Попкорн уонна ти чипсы диэн астарда кинотеатр астара бааллар дии. Итини холоро аллерголог быһыытынан хайдахыналыҥытай уонна туох сүбэни биэриҥитэй? Бастатан тутан аллергичнай да буолаллар уонна канцерогены. Аха, холор биһи ону хиһэртахпыт организм барыта воспаление буолар. Хроническое воспаление. Оны аллергическое эрэ буолбакка иммунологическое бу барыта дьол кэнниттэн искэҥ ыарыы, колиты, гастриттар баран баран ол ыарыыга тириэрдэр буолла. Онон мин анаабар биһи бу билиҥҥи кэлэр үйэбитигэр эмбэһэҕиттэн тутулуктаах эп уонна эн оҕон эн инники көлүөнэн доруобуй буолуон баҕар буоллаҕына бэйэн осознанно өйдөөн тураҥ өйдөөн тураҥҥын аһылыккын дьиэҕин уоккун ханна сылдьаргын тугу гынаргын көрүнүөхтээх. Мин иннэ урбаанньыттарга, маҕаһыыннаах предпринимателлэргэ этиэхпин баҕарабын да, холобура, ама да хаччы оҥоруоххун, бизнескин хайынарыаххын баҕарбытын үрдүнэн кэлэр ыччат, кэлэр көлүөнэ доруобуйатын эмиэ саныахха наада дии саныыбын. Мин онно сөпсөһөбүт. Мин санаабар дьиэ эйгэтэ. Эйгэтэ. Эн дьиэ кэргэнин, эн ыал быһыытынан бэйэн оннукка кэлиэхтээх. Өйдөөн-төйдөөн туран эппиэтинэс төрөппүккэ диэн буолар буолаа дии. Дария, эн өссө иммунолог бырааскын, дьэ иммунолог быраастан бачча көрсүбүччэ эмиэ ыйытабыт. Иммунитеппытын хайдах бөҕөргөтөбүтүй, өссө биһиги уонна ити быраас пациены хайдах көрөрүй, иммунолог быраас уонна тугу быһаараҕыт эһиги? Мээнэ эмтээһини мээнэ эми иһэри отой сөбүлээбэппин сөп. Барытын быраасаныахтаах. Онно иммунитеппыт иммунограмма диэн исследование оҥоробут сөп. Поликлиника онно дьэ үчүгэй көстөр гына. Хорох дьонторго витамин иһэрдэн наада Хаамай туһалаах биһи турукпутугар уонна тугу таһырдьа күүлэйдээһин, халгыҥҥа сылдьааһын, хаамааһын, үчүгэйдик утуйааһын уонна үчүгэйдик аһааһын буолар. Мин ону урут уруккуттан этэбин. Да уонна бу билиҥҥи үйэҕэ спордунан дьарыктаныы, баҕар бэйэн маннык эбии дьарык, эбии дьарык, иис-уус, иис-уус, ото элбэх, ото уонна халгыҥа сылдьар наада. Оҕолорго аллергия төһө чаастатык бэлиэтэнэр буолла кэнники сылларга? Оҕолор элбээтэр элбээн иһэллэр. Тоҕо ыарахан дьахтар тугу аһыыра, тугу ханнык витамин иһэрэ, хайдах тугу наһаа тутулуктаах онтон. Эн бу ийэ буолаары сылдьан эрээри түкөрөбүн дьэ газировка иһэллэр, суши иһэллэр, ону маны куһаан сымыйа аһылыктары иһэр. Билиҥҥи ыччат наһаа элбэх. Толка онтукан иһин биир эн оҕон бу эн тугу аһыыргыттан кини организма. Улаатар буоллаадьы. Собо балыгы эмиэ аллергияны биэрэр ас диэн истибитим ээ. Ити хайдаҕай? Хаҥа төрөөбүт дьахтарга тугу алаадьы дьэбит, саламааты дьэбит, уонна собо миинэ. Эн хиэн аһаан хиэн көрөн баран көрөр буоллаанчы. Туохха да организм реакциялаах буолуон өттө баҕарар. Наһаа үчүгэй булааччы били маннык үүттээх чайы эбэтэр саба минин истэххэ үүт олох маннык киирэрин киирэр хамсы хамсы киирэр булааччы дии. Биһи ийэлэр билэр болохпут дии. Онон син биир иһиэххэ сөп. Иһиэххэ сөп. Ото оҕон оннукка реакция этэ кытарбыт баары полонжу тохтотор буоллаачы. Онтон аҕыйах кэминэ миэһэн көрүөххүн сөп. Тоҕо диэн оҕолорго пищевая толерантность диэн үскүр. Түөт бес саастарын диэки хөп. Ол кыра-кыралаан хин биэрэн көрөҕүн, реакциялаабыта өссө бэн биэрэҕин, реакциялаатан тукатын тохтотоҕун, онтон аҕыйах кэмин эмиэ бэн биэрэҕин сөп. Онон тото барыта ол быраас быһаарар. Ону барын көрдөрөҕүн обязательно оҕоҕун онно ол быраас баар кэмигэр ону сүбэ ама ылар буоллаҕын. Кэтэнэн уонна иһиллэнэн көрөр булан дии. Оннук. Хөп онтон дьиэҕэ биһигиттэн дьиэ хаһайкалара сибэкки үүнэрбин сөбүлүүбүт аха били дьиэбитин үчүгэй көстүүлээх оҥороорубут онно эмиэ баар буохтаахтар дии аллергияны биэрэр сибэккилэр ханнык сибэккилэртэн куттаны хоһуйбут Ити сыттаах сибэккилэр герани диэби курдук сөп өссө ол таһынан сибэкки бэйэтэ аллерген эрэ буолбатаха бор борго туох баарый грибковай аллергеннэр аха борбут генераз баар буолла дьон маннык грибок бактериялар баар аха онно холор утуйар хоско хибекки ууруман дибин наһаа элбэх маннык хибеккиитэ эмиэ ох боллун диибин ах уонча хим холор атнатын хосторго туку утуйар хоско ууруман дибин сеп ону бу билигин Сик. Сик наһаа элбэх буолла. Хаҥа дьиэлэргэ. Аһаа вентиляция үлэлээбит уна грибок үөскүүрдэ. Сик хара плесень. То оннук дьиэлэр наһаа куһаҕан. Аан бастатан тутан аллергия биричиинэтэ буолуоҕун сөп. Иккистэн иммунитеты наһаа мөлтөтөр түһэрэр хэп оннука урут уруккутун өйдүүбүт даже мас дьиэлэргэ тэллэйдээх тэллэй тэллэй баар буоллаҕына киһи ыарый да ыарый буолар биһи организммыт эмиэ грибок баар но ол грибокпут хөптөөх ыртаҕына туох да буолбат онтон биһиги саахар иһийбит доруоһа иһийбит да аһыйбыт аһылыктары иһийбит оччоҕуна ол грибокпут хамсы-хамсы үүнэр. Оччоҕо хайыырый? Воспаление бар. Ыарыы буолар. Ыарыы буолара. Медицина наукатын нөҥүө бэйэбит доруобуйабыт чэбдик буоларыгар мин Саха сирин бу Дьокуускай куорат быраастарын ыҥыран көстөрбүттэн олус астынабын уонна эйиэхэ сүтүгүн махтанабын уонна көрөөччүлэргэ анаан баҕа санааҕын тириэрдиэххин сөп. Мин баҕа санаам диэн Чэгиэн буолун, доруобай буолун, айылҕаны кытта элбэхтэ алтаһын, үөрэ-көтө сылдьын, бэйэҕит туруккутун көрүнэ сылдьын. Оннук, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги биэриибитигэр кыттыбыт быраас сүбэтин туһанаҥҥыт чэгиэн, чэбдик, доруобай сылдьын. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.